tere hommikust! Hakkab uus vlog pihta. Täna on pühapäev ja kell on, vaatan mis kell on. Kell on 8, ma tean tegelikult. Tahtsin üle vaadata 8 natuke läbi. Ja mul oli täna kell 7 äratus, sest ei olnud peale selle jalutamise. Ma eelmises vlogis näha ei teinud mitte midagi. Lihtsalt magasin ja puhkasin. Vaatasin oma sarja ja kõik ja läksin tegelikult suht hilja magama, sest ma ärkasin ka suht hilja. Ja ma teadsin õhtul, et kui ma vaatan vloge, kui ma vaatan neid sarju, siis ma pean hommikul väga vara ärkama, et ma jõuaks kõik tehtud enne, kui ma tööle lähen. Nii et, aga ma võtsin selle ikkagi ette, sest ma lihtsalt tahtsin olla. Ja ma tean, et kui ma olen nagu puhanud ja värki, siis ma olen hommikuti väga nagu produktiivne. Et ma pigem olen siuke hommikuinimene, mulle tundub. Et õhtuks, kui ma nagu nii vara ärkan, väsin nii ära. Võib-olla kui ma magaks iga päev ennast välja, ärkaks hilja, siis oleks õhtuinimene rohkem. Kes teab. Aga jaa, nii et ma siin teen meigi. Mul on vaja kodu koristada, köök, suur tuba, taara kokku korjata, mingi mitu prügikotti välja viia. Sest sellest biokesest ma ei ole mitte midagi koristanud. Kõik on täpselt samamoodi. Nii et ja naabrile pean viima toolid tagasi ülesse. Ma laenasin talt paar tooli juurde, sest kõik mahuks paremini istuma. Meil ei ole mingi hiigeldiivan ja 4 tooli endal. Nii et ja vaata, et ma pean minema veits varem tööle, sest ma pean tegema selle mingi, minema panema lepingutele allkirjad, seal on niikuinii järjekord, eelmine aasta oli ka. Ja siis kontrollitakse su seda ID-d ja kõike. Nii et ja igastest siis tuli täna varem ärgata. Vaatasin, et inimesed on õues, paar inimest oli, kui ma ärkasin bussipeatustes. Et tundub, et külm on õues, et ollakse mingite paksude jopedega ja pikad püksid. Ja siis käisin korra ise ka õues maja ees. Viisin ühe prügilaadungi ära ja õues on mega soe. Nii et pikad püksid ma panen ikka, aga särgi osas siis peab veel mõtlema, et ma oleks ennem pannud mingi paksu nahktagi ja kõik, aga nüüd ma seda kindlasti enam ei pane. Sest väga soe on õues. Nii et ja uus nädal, mis see uus nädal meile siis toob? Ja mul on mingi päev küüned. Mingi õhtu peaks minu perega istumine olema rahulik, nagu iga aasta, kui kellelgi sõnna on. Ja kas midagi veel või? Ma pean käima Saskele lasteaiakoti ära ostma. Ma pean nimekleepsud ära tellima. Saskel on vaja sisejalanõusi. 2 pakki tuleb. Üks on kohal, aga see tuleb ära tuua. Teine peaks jõudma uue nädala alguses. Siis mõtleb, mis veel. Noorele lubasin, et ma ostan talle kevadsügis jope ära. Kuni seda on see, mis ta tahab. Siis ma pean veits hakkama mingi hetk, see puudutab juba seda kuud. Tüdrukute sünnaga ikkagi tegelema. Aeg läheb armutult. Ei tea, kas mul on pahasti rinnahoidja. Ja nädalavahetusel me siis lähme Lottemaale. Ma ei teagi, kas me nüüd Riiga enam lähme. Saskiga on suht raske mingisuguseid väga pikkasid trippe ette hetkel võtta. Ja me pidime vaatama. Ja kuna me oleme see aasta loomaes kui sellises nii palju käinud ja tahaks veits enne kui hakkavad lasteaiamööllud asjad teistmoodi puhata ka, siis me vist jätame see aasta loomaaia vahele. Meil on muidu nii liiga tihe kõik. Ja lähme Lottemaale noore parima sõbranna perega.
ja siis uuel nädalal juba hakkabki lasteaed. Suht uskumatu. Ja siis on ainult nädal jäänud ja minu oppe. Mis tundub veel uskumatum, kui aus olla. Ja ma pean panema asjana esmaspäeval või nädala alguses oma vereanalüüsid, et ma saan minna sünnilaabi andma. Nüüd tuleb enne oppi kenasti ära anda. Nii et tegemist nagu peaks olema. Mul on uut ripsimdussi vaja. Iga kord, kui ma neid värvima hakkan, siis mul tuleb meelde, aga mitte enne. Tere ööd, huuled on nii lappes, aga märkasin kell 7 hommikul ja kell on hetkel 1:30, kui ma jõuan koju. Ja ma olen surmväsinud ja ma pean hommikul raudselt mingi kell 7 ärkama lastega. Nii et head ööd kõigile. Tere hommikust. On esmaspäev ja kell on 8:03. Käisin pesus siin kiiruga ennem kui Hinnu tööle ennem läks enne 8. Nüüd võtsin rätiku ka lõpuks ära. Nüüd hakkasin süüa ka veel tegema. Kuigi ma tegelikult peaks külmkapi ära sorteerima ja tegema mingi poe nimekirja, käima lastega poes vist. Sest muidu meil ei ole midagi süüa siin. Ja ma olen ikka väga väsinud sellest nädalavahetusest ja trallitamistest. Ja tüdrukutel hakkas viimane vaba nädal enne lasteaeda. Ja Saskia nagu ikka oma elemendis ainult käib ja nutab ja jonnib. Nii et tänasesse päevakorda peaks veel mahtuma õue minek, poodi minek siis. Paki ära toomine, võib-olla 2 pakki, äkki jõuab teine pakka kohale. Ja ma ei teagi, midagi peaks veel. Pesu peab pesema, ma pean kotid lahti pakkima. Nii, tere taas. Käisime siin õues 2 tundi ja poes ja tõime ühe paki ära ja siis, kui me jõudsime kodu juurde, siis tuli kiri, et teine pakk jõudis ka, aga sellele me enam järgi ei läinud, sest me olime olnud juba õues, käinud tiigi ääres kiikumas, siis nendel mingi jõuplatsidel ja siis mul olid piimad ja asjad kotis ja kuna täna on nii palav, siis ma otsustasin, et me ei lähe rohkem pakile järgi praegult ja Saskia tahtis magama ja siis nad käisid vannis praegult, kui me tulime ja nüüd Saskia läks voodi. Aga ma mõtlesin, ma näitan, mis me siis, jah. Kõigepealt ma tellisin lastele siuksed kotid, neile hullult meeldivad, siuksed kõhukotid, aga nad kannavad neid tihti niimoodi. Nii et siis 2 tükki. Ja neile väga meeldivad litrid. Nii et, ja. Siis Noorale siuke seelik. Lasteaeda järgi Noorale hakkavad seelikud väikseks jääma, mis tal praegult on. Nii et, ja tal on hakanud seelikud väga meeldima. Siis veel üks siuke seelik. Siis Noorale üks siuke särk. Kõik on lillad asjad. Ma ei tea, miks. Mulle meeldib lilla ja kuidagi juhtus nii. Ja siis mõlemal ühesugused pusad.
sellised. Need litritega teemad on meie peres väga teemas, nagu väga Noorale hullult meeldivad ja emmale ka. No 2 ühesugust siis. Nii et jaa. Ja see on kõik. Ma peaks nüüd võtma ennast kokku. Kui Saske magama läks, ma panin just pesu kuivama. Rohkem ma pesu praegu sorteerida ei saa, sest neil on pesu minu voodi peal. Mul on jäätis veel siin. Ja ma peaks hakkama tegelikult veel edasi koristama. Aga ja asjad lahti lõpuni pakkima. Aga ma veits puhkan ja pärast pean süüa tegema. Nii et ja vaatame siis täna on nagu hull palavus. Ja ma lihtsalt ei jõua mitte miskit enam teha. Nagu vaatan iga nädal oma neid ajagraafikuid ja nagu enne õppi on kuidagi kõik nii täis ja siis ma ei tea. Nii, samas kohas jälle tagasi. Aga vahepeal Saske magas ära. Ma üritasin magada lõunat, mis see kell on 3:04 äkki riis hakkas keema. Ja ei õnnestunud, sest Saske küll magas, aga teised mul ei lasknud ikka magada. Ma olin nagu nii väsinud. Ja nüüd me käisime uuesti poes. Ja tegelikult ma oleks ühe paki tahtnud ära tuua, mis enne jõudis, aga see oli teisel pool ja ma ei viitsinud sinna minna. Ja toob õhtul ära. Ja praegu käisime siis poes. Ma tahtsin, enne mõtlesin teeks kartulit ja kiirkotletti. Mõtlesin, me oleme viimasel nii palju kartulit söönud, et tahaks vaheldust, et teeks riisi, aga mul ei olnud riisi, otsa oli saanud. Nii et ma tõin riisi, majoneesi. Ja siis ostsin ühele barbi, see värvi barbi, see mis, ma ei tea, on alguses ühte värvi, siis panete sinna kuskile vee sisse, siis muudab värvi. Noora tahtis seda ja Emma tahtis mingit Polly Pocketi rannakomplekti, kus on mingid liumäed ja mingid, ma ei tea, mingid sõitvad asjad, mis liumäest alla basseeni ja no ma ei tea, mingi komplekt oli. Hädasti oli vaja, vähemalt nad praegu mängivad rahulikult. Ma loodan, ma ära ei sõnu. Nii et ma teen süüa ja peale seda me lähme randa. Ja Noora trennikaasline tuleb ka oma MC-ga, kellega me saame nagu hästi läbi. Nii et siis ja kuna viimane ilus suveõhtu arvatavasti, siis lähme käime rannas ära, oleme seal õhtu. Kodus vist mingit küpsist ja krõpsuga olema, et saab lastele kaasa võtta vajadusel ja vett ja et ei pea kuskilt äkki pärast läbi enam minema, ma arvan. Aga nüüd ja proovime koristada ennem kui minek on, aga eks näis, kuidas see õnnestub. Ma olen tõesti nagu jumala vesinud. Nii et ja tantsu. Nii, tere hommikust. Issa, ma ei teagi, kust alustada. Märkasin päris väsinuna, aga tuju oli veel päris ok, aga kuidagi tüdrukud ärkasid ja ma ei tea, poole tunniga oli tuju täiesti siukene nagu halb tuju, sellepärast kuna kodu on segamini ja täna on nii palju vaja teha. Ja siis mulle ei meeldi, kui kodu on segamini, sellepärast ma nii palju koristangi. Aga siin on kuidagi jälle niimoodi, et pole mitu päeva korralikult jõudnud kõike korda teha, mingid asjad kuhjunud ja kodu oli nagu nii sassis või no on siiamaani. Ma kööki nüüd jõudsin veits koristada, midagi on sealt veel, mis ma olen suurest toast nüüd toonud juurde. Nüüd mul on tegelikult tuju veits parem, sest algul kõik nutsid ja karjusid ka ja miski kellelegi ei sobinud ja kaklesid. Siis nüüd Noora ja Emma päris ilusti mängivad, just viisin neile hommikusöögi, kell on 9:30 muidugi. Ja just Saske panin tooli ja saab süüa, tegin võileibasi täna üle mingi 100 aasta, tavaliselt me ei söö võikusi hommikuks, aga mõtlesin. Ja ma ei tea, üritan edasi koristada ja ühel hetkel ise ka hommikus siis ikkagi süüa. Ja pidin minema täna Synlabi seda vereanalüüsi andma, aga ma lükkasin selle homse hommiku kella 8 peale, sest mul lihtsalt ei mängi täna kuidagi välja, et sinna jõuda. Nii et ja ma pean lihtsalt koristama, me peame pakil käima järgi, me peame poes jõudma käia.
et kui õhtul teised tulevad. Ja ma sain küüstuli lõpuks siit pealt ära, see, mille ma katki tegin. Vaadake, siit on kõik valge, siis mul oli plaaster peal. Aga see näeb nagu suht nästi välja. Nagu nii vähe on oma küünt alles. Ennem oli see veel valgem, nüüd see hakkab tagasi tõmbama nagu normaalseks. Sest seda haavavedelikku kogu aeg tuli ja ta oli seal plaastri sees, ehk siis mingi vedeliku sees kogu aeg. Ma ei tea, keegi juba ütles, et 2 kuud kuskil läheb aega. Ja ma ei tea, ma lasen nagu, mul on homme küüned, ma lasen need nii lühikeseks kui üldse võimalik. Ja ma ei tea, sellega vist ei anna midagi teha. Sest siia selle plaadi külge ta ei kinnita mingit küünt ja siia ta ei saa midagi panna. No nii ebajopp lihtsalt. Tere õhtust! Väga kena elamine. Meil läksid just kasuisa ja vennalapsed ja vennad ja kõik ära. Ja mina hakkan kooristama seda laga. Nii et ja kell on vist mingi 9. Nii et 9 läbi juba. Nii et ja juba kell 9 on toad suht pimedad. Aga ma ei tee pikemalt juttu, sest ma tahan selle laga ära koristada. Nii et tšau praegult. Tere hommikust! Kena päike. Mina ajan mu kohvi. Kell on vist 8:30. Ja ärkasime tegelikult mingi 7 midagi. Kodus läks suht kiireks, sest ma pidin kell 8 olema Mustamäel Synlabis vereproovi andmas. Ma tegelikult vahetan kohe. Ma lähen üle tee, siis on vähe parem teiega rääkida. Nii, kohe olen üle tee. Aga käisin vereproova andmas ja ma ei saa aru, mis teema mul sellega on. Ma nagu olen terve elu hullult kartnud vereproovi anda. Ja lapsena ma mingi aeg ei andnud mingi 10 või rohkem aastat. Viimati siis, kui ma mingi ala haiglas lapsena istusin, sest lapsena ma seal põhimõtteliselt elasingi. Ja siis mul olid nagu kanüülid. Ja kanüüli ma lapsena ei kartnud paigaldada, nagu et lasta paigaldada. See nagu tekitas mul nagu veits ärevust, aga nagu see oli fine. Aga verevõtmine tundus nagu palju hullem. Ja siis ma mäletan, mul olidki need hullud peavalud ja probleemid. Ja ma ütlesin alati, et ei, ennem ma suren, kui ma mingi lähen verd andma. Ma ei tea, miks. Ja siis ma jäin rasedaks ja siis ma lõpuks andsin esimest korda verd. Ja nagu siiamaani, ma olen 3 last järjest saanud. Ma olen tohutult palju andnud vereanalüüse. Nagu veel lisaanalüüsi tänu sellele, et küll mul on mingid rauatulud probleemsed olnud. Ma olen käinud raua kaudu, rauda saanud veeni kaudu. Ma olen neid mingiseid suhkru mingiseid värke käinud andmas, et 3 korda järjest verd andmas mingi tund. Ja nagu ja ma ei tea, ikka must tekib mingi ärevus või rõvedus sisse. Nii et enne kui ma seal toolis istun, esiteks ma mitte kunagi ei vaata seda, aga mu jalad hakkavad mingi tudisema, käed hakkavad käima, mul läheb süda nii pahaks, pea hakkab ringi käima. Ja nii kui on veri antud, võetakse nõel välja, siis on kõik, kaob ära see. Täiesti nagu, ma ei tea, miks ma nagu juba ei suuda normaalselt seda anda. Aga jah, vähemalt antud ta sai. Ja rets, kui kallis ikka vere andmine on, kui sa nagu ei anna seda haigekassa kaudu, vaid lähed ise andma. Ma ei mäleta, mis asjad olid, aga mingid asjad, mis nagu, mul oli saatekiri, mida arst nagu kõike kontrollib, ennem kui ma opile lähen. Olid mingi 20 euri, 23 euri, üks mingine vastus. Mingi what, nagu jõhker. Aga ma sain mingi vitamiinikotikese sealt mingit nende, ma ei tea, kuivatatud mingite marjade ja mingid teemad. Ja need mulle maitsevad, nii et
pärast söön need ära. Võtsin praegu Circle'ist kohvi ja kõnnin veits ja siis lähen bussi peale ja sõidan Küüntesse. Ja ma ei tea, huvitav, mis mul küünetehnik mu ilusast pöidlast arvab. Ja ma reaalselt pean nüüd käima 2 kuud nagu mingi Tauno ringi oma küünega või. Ma ei tea. Aga jah. Ja ma ei tea, kas ma nüüd saan tööle, aga ma käisin seal eelmine nädala, või nüüd see nädalavahetus, mis oli, käisin seal Depeche Mode'il tööl. Ja ma teadsin, et tegelikult nüüd see nädalavahetus tuleb see mingi The Weekend või mingi asi. Ja siis kõik need, kellega ma olin, olid mingid ja, et davai, tule tööle, vaata. Mingi me oleme perega värki. Ennule eile ütlesin, mul tuli meil ka, et umbes täna sa mingi tulid ja kuna meil oli mingi esmakordne baar, mida katsetati ja Weekendil on ka see, siis et umbes täna, et kohanesite kiiresti ja inimestega nii hästi hakkama saite ja bla bla bla. Ja et umbes kui ümber ei ole, et kui juhuslikult ümber olete mõelnud, et siis palun tulge Weekendile ka tööle. Ja siis ma eile mingi 12 aeg saatsin nagu meili, et kui veel vaja on, et siis ma võin nagu tulla. Enno ütles, et muidugi, et mine käi, tee. Et meil oli tüdrukutega plaan kinno minna, et me siis tuleme, reedel lähme Paide, hommikul tuleme Tallinna, käiks tüdrukutega Tallinnas kinos ja ma läheks edasi tööle ja siis Enno läheb tüdrukutega maale. Mina läheks pühapäeval, siis sõidaks arvatavasti Tallinnast otse Pärnu hommikul bussiga ja siis läheks nagu Lutemaale, et seal saaks kokku. Nii et jaa, eks näis, aga kas ma üldse saan veel. Aga muidu oleks päris hää. Nii et jaa, lihtsalt saab tööd käivad teha miskit. Ja seoses kooliga veel, läkutan siin hommikul mõne. Siis üks tore asi, mis mind selle kooli juures ei hirmuta, et muu on nagu suht hirmutav. Et kuidas ma nagu jaksan ja kuidas see pereelu ja kogu süsteem toimib, hakkab ühel hetkel töö, trennid, lapsed, pere, kodu ja kool ka veel. Aga tege on see, et ma olen alati hull kooli freak olnud. Nagu mulle meeldib koolis käia. Ja ma nii kaua oodan, et millal ma saan hakata kooli asju ostma jälle. Millal küll see Noora kooli läheb, aga täpselt nüüd 2 aastat peaksin mina koolis käima, ehk siis saan mina ise endale osta jälle kooli asju. Ja siis juba hakkab Noora kool. Nii et see on siuke tore, ma juba ära oodata, et minna kooli asjade shoppingule. Ma tean, ma kõlan nagu mingi täis ja veidrik. Nii, tere lõunat, me oleme kodus tagasi ja ma vahepeal käisin Küüntes, siis käisin poes ja siis võtsin Maku juurest lapsed ja siis nüüd jõudsime koju. Nii mu küüned said siuksed ja rääkides ostmisest taaskord, siis ma sain tüdrukute trennisussid, need olid Noorale, need on emmale, siis Noora talvekombe jõudis. Sellise lenne oma, mul on juba mitu aastat need lenne omad, et mulle hullult meeldivad. Ja rääkides ühest asjast veel. Rääkides siis sellest, et ma enne lapsi kandsin väga palju kontskingi. Ja siis kui ma lapsed sain, siis ma enamus müüsin ära ja nii edasi, sest mul ei sobinud need enam. Ja siis ma ostsin täna 3 paari kontsakingi omale. Esiteks sellised. Nii, siis sellised. Ja sellised. Nii et jah.
seekord siis nii. Ja siis tüdrukutele sain, nüüd tuleb see, et tahetakse teada, kust ma mida ostan, siis käisin täna Humana seal, ma olen sealt päris palju skoorinud asju ikka elu jooksul. Ja täna oli siis Humana päev ja siis Noorale sain siukse seeliku. Siis emmale sain siukse seeliku. Ja siis ennetavalt endale. Või no, ja kunagi, kui ma olen õppil ära käinud ja peenike, siis ma ostsin 2 ümberkleiti. Üks on selline. Eks näis, millal ma selle kunagi selga saan. Ja teine on, kohe näitan. Selline. Ja siis endale talveks sain ühe kampsuni ka kõrge kaelusega. Siuke kõrge kaelus ja siis siuke. Nii, that's it. Rohkem ma ei ostnud. Tellisin tegelikult Noorale selle kevadsügis jope mantlikaela. See peaks ka tegelikult jõudma. Siin äkki täna homme. Nii et ja ma sain täna meili, et ma saan minna sinna nädalavahetusel The Weekendile tööle. Nii et laupäeval ma lähen sinna ka tööle. Ja teate, mis mul tuli täna meelde või? Kohe räägin. Olin juba küntes ja siis ma avastasin beebigrupis. Meil on üks väiksed grupid ka, et ei ole kõik need suurtes, ma väga ei jõua rääkida. Ja ega ma väikeski väga aktiivne pole väikestes. Et ma olin lugenud, et ma lähen täna, on nagu emmedega omavahel istumine kuskil Mimosa restoranis. Ja ma olin mingi, et ma saan tulla, aga ma olin ära unustanud. Aga see on nii tore, seepärast kuna ma tegelikult teadsin, et ma saangi minna. Aga ma lihtsalt olin ära unustanud nii, et õhtul kella 6 ma lähen sinna. Ja siis, kuna ma muidu üldse ei jõua nendega rääkida, aga nad on kõik ülitoredad emmed ja nii tegusad ja nii hakkajad, mis on nagu üliäge selle grupi juures, siis kuna ma lihtsalt, ma ei tea, ma olen nii halb internetis suhtleja peale lapsi, et mul ei ole aega ja siis hiljem ei jõua järgi lugeda ja siis on kuidagi veider vastata hommikustele teemadele ja siis ma pigem nagu väga ei vastagi. Nii et ja siis ma pigem nagu alati saan kokku inimestega, nii et ma siis täna saan jutustada seal nendega. Ja siis ma mõtlesingi, et ma panen uued kontsad ka jalga. Loodetavasti mul ei ole midagi, mida selgaga üles panna, aga jah, siis ma mõtlesin, et võiks panna uued kontsad. Tegelikult ma mõtlesin, et paneks oma beeži selle seeliku, mis mul on see pikk. Siis äkki body ja siis need beežid kingad, millel oli see sädele võrõngas nagu hõbedasega. See võib päris hea kombo olla. Nii et, jaa. Aga ma korra mõtlesin, et ma lähen lastega poodi, aga kuna mul oli spordikott, suurkott, käru, 3 last ja Saskia jäi magama just enne kodu ja plikad ei jaksanud kõndida või emma, siis ma otsustasin, et ma tulen koju. Mul on ainult tegelikult lasteaiavorsti poest vaja. Ja et ma vaatan äkki mingi Bolt Foodist või Bolt Foodist tellin siis piima ka juurde ja värki, et midagi sukest. Et kergelt, kiirelt, et siis tuuakse koju, et ma teistele tüdrukud tahtsid kartuliputru, teen tüdrukutele kartulipudru õhtuks ja Hinnule teen kastme ja siis tahtsid, et ma praeks lastevorsti kõrvale, ehk siis ma praen arvatavasti lastevorsti neile kõrvale ja siis meil on suitsuvorsti. Hinnu tädi saatis meile suure lati, et siis ma äkki Hinnule teen seda kõrvale. Sest talle maitseb väga suitsuvorsti. Siis on täna see kokk ja homme mul on üks kana šašlõkipakk. Ma teen siis väike, ma teen šašlõkki homme ja vaatab, kas siis kartulipudru on kõrvale või miskit muud. Ja reedel me lähme juba maale. Nii et, ja laupäeval siis tuleme tüdrukutega linna kinno. Hinnu läheb tüdrukutega maale ja mina jään siis The Weekendile. Nii, vaadake, mis prillid ma pidin panema. Need ei ole üldse mu mingid lemmikud. Ja ma suutsin oma need lemmikud suured täna vahepeal teha lastega koos. Nii, ma ei tea, ma olen bussipeatsusega, ma teen mingi eriti lähedalt. Aga põhimõtteliselt ma nüüd lähen välja.
pimedega ja panin uued kontsad kohe jalga. Äge on see, et mul on telefoni kaameraga midagi. Mul on niisugune tunne, et mul on see ekraan lihtsalt nii katki. Et mul kiirgab kuskilt seda mingit mõra sealt pealt jookseb nagu see, mis on nagu ekraani oma, see kaitseklaasi oma. Ma ei teagi. Vahepeal nagu lõi seda sisse, nüüd ei ole mitte, ma ei tea. See tähendab, ma oleks ammu tegelikult pidanud vahetama ära selle kaitseklaasi. Aga ma nüüd lähen laupäeval sinna tööle, siis ma lähen niikuinii kesklinna. Et siis ma vist lähen ja käin vahetan Moti mobiiliäris selle klaasi ära ikkagi. Ma olen siis tubli. Kuigi ma üldse ei raatsi kunagi. Aga ok, see saab juba aastaseks, nii et fine on. Tere hommikust. Kell on mingi 7 läbi ja meil oli sunniviisiline ärkamine või noh, see hästi ärkas niikuinii ülesse, aga üleüldse sellepärast, kuna noorel on kõrvaarst peale seda kevadist oppi ja nüüd vaatame, kuidas see sund seal kõik on ja siis kas hakkab 9:20 linnas. Ja mul on vaja, et kõik lapsed ennem sööks ja jooksaktivõlju või mis iganes. Siis tuleb riide panna ja hambad pista ja nii edasi. Nii et teen ruttu ennast korda ja siis vaatan neile riided. Ja siis liigume ruttu, sest tunni pärast me peame uksest väljas olema. Nii et teen ruttu. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't Meil tuleb 2 ja 8, see on 2 ja 7. No ootame, kohe tuleb. Kas keegi on liftis? No kindlasti jah, teised sõidavad ka liftiga. Näe. Mõlemad on, näe, see siit poolt. Sõida. Oleme sööma. See päeva. Ma ei tea jah. Tere! Ma ei olegi täna vist väga siin jõudnud rääkida, aga me oleme kodus tagasi ja ma käisin vahetamas telefoni seda kaitseklaasi ja no mine pekki. Praegult hakkasin tegema, issand kui ilus ja kõik on nii puhas ja klaar. Näen ise ka nagu normaalselt. Nii et ja, aga emma jäi magama, ma loodan, et Saskia jääb, seda tegelikult jäi kärvus magama ja siis emma oli suht ka väsinud ja hakkas jaurama täiega ja siis Saskia ärkas üles, ma tegin talle piima ja panin voodi. Ta otseselt ei röögi, aga minu meelest ta veel ei maga ka, nii et ma ei tea, eks näis, kell on 2. Emma magab, Noora vaatab multikat rahus suures toas ja ma hakkan koristama. Ja siis pean midagi vaatama õhtuks süüa, sest me sõime seal kohvikus küll pannasi, friikaid, salateid, ma ei tea, magusad kõike. Nii et praegult sellega on nagu fine. Aga ja käisime Nooraga siis seal arsti juures hommikul kõigepealt ja kõik oli ka sellega hästi. Septembri lõpus lähme uuesti näitama. Ja nii on. Aga ma nüüd siis hakkan koristama ja teen elamist korda ja märgingi selle septembri ajaga märkmiku ära, muidu ma unustan ära.
Vot, nii et näeme. näha. Ära tee palun. Vaadake seda silma jälle. Võtsin just ripsnudušiga maha. Saskia pani mulle telekapuldiga siia, siis vabaduseks on mukk ja on sinine. Ja ma nutsin mingi titt lihtsalt, sest see oli nii valus. Ja siis nüüd mul on pea valutab ja pea on paks ja uimane. Ja siis peale seda ma ei tea, kas nuttes siis läks ja pühkides läks ripsnuduš ilma ja siis hakkas nii sügelema. Võtsin ripsnuduši maha ja jälle kõik täiesti punane. Õnneks ta enam ei sügele, ma pesin külma veega ära ka. No see Saskia lihtsalt on nagu, ma ei tea, igastas ma teen süüa. Ja lastele panin nuudlit keema ja siis teen praekartulit ja siis meil on kanašašlõkki ja laste vorsti praen, et igaks juhuks, et kõik vähemalt midagi. Noh, süüdlane. Emme pea jumala paks ja valus. Sinuga räägime. Mul hakkab sulama. Ma ei taha. Palun. Tere hommikust. Laste toost on uks vahel kinni. Kohe tulen vaatan, miks. Siis annab laste. Pärast annad ja sööme ära, siis saate. Nii, kuhu ma jäingi? Kell on 3:09. Sinna jäin. Ja ma mõtlen, mis me täna teeme. Hetkel hakkan hommikusööki tegema. Noorale ja Saskiale võikud. Ja siis teen mõned pannad. Endale teen ka võikud. Siis tema tahab jälle, nagu ikka, iga päev pannasi. Nii et Saskial on jälle hea tuju. Nii et ja siis mõtlesin, et läheks mängukale. Tundub, et on päris okei ilm. Läheks tooks Noora paki ära. Selle tellisin talle kevadsügis jope mantli, mida ta tahtis. Ja täna vist ei jõua, aga homme või ülehomme. No mis on? Oota, emme võtab teku. Homme või ülehomme vahetamine soeng sulle. Peaks, siin ka mingi jama. Peaks Saskia sisejalatsid jõudma, mis ma ka tellisin. On ju. Tahaks just need kummid ära. Ja nädalavahetusel lähme ostma seljakotti talle lasteaiama. Nii. Aga ma vahetan tal mässu ja teen ta juuksed korda. On ju. Tee tšau-tšau. Tšau-tšau. Oi, Ei, sina rood. Mis tegi? õige kast taas kasutada. Tõuse püsti. Hakka andi. Oli õige. Äsken istu. Täna. Sähki oota, vaata. Nii, tere lõunat.
me olime ka kodus tagasi, käisime, ma ei tea, poodlemas ja õues ja oi, kena. Aga ma mõtlesin siis, ma näitan, mis ma ostsin toidukraami, ma ei näita, ma ostsin mingi lihtsalt paar suurt pakki neid krõbinaid erinevaid ja kommi ja mingisse paella segu, et endale täna lõunaks teha. Ja siis õli ja mingit siukest kraami. Aga ma ostsin nüüd endale uued prillid. Sest eile läksid mu teised katki. Nii et ma ostsin endale siuksed nüüd. Siis me käisime Noora sellel jopel järgi. Jope mantel. See on see mantli osaga. Ja siis siin all on nagu need satsid ka. Nii et tal on siuksed kindad ka olemas juba eelmisest aastast. Nii et sellega on ühel pool. Mis ma veel ostsin, ma mõtlen. Siis ma ostsin mingi Lidlis on mingid siuksed. Ma ei tea, mis need isegi peaks olema. Need olid seal selle kassa juures. Aga kuna Nooral on grillid, siis ma mõtlesin, et need kuluvad ära äkki. Tal on kogu aeg ülimustad. Siin on need lapid. Väga hea. Neid on päris palju. Nii et ma ostsin need. Siis ma tahtsin ammu neid hõbedasi neid. Sain need ka Lidlis, kuna me seal käisime. Ja siis käisin Pepos. Emma valis endale siukse joogitopsi. Siis Noora valis siukse. Ja üks siuke tegelikult Nooral eelmine aasta sai ostetud ainult et miniga, aga sama põhimõttega, sama kujuga lasteaeda, sest sel hetkel ei olnud midagi muud valida. Ja neil peavad õues olema soojal ajal joogitopsid oma enda omad, siis selle mini oma ma annan Saskjale. Ja siis ma sain mingid pastelsed pliiatsid. Kohe annan juua. Näe, võtta juua, siin on sinu praegult. Nii. Kohe, need on tühjad veel. Ja siis, issand, siukseid patsikumme. Kohe muisu lähme. Ma ennem tahtsin su voodi viia, siis sa ei tahtnud. Nüüd, kui Saskja magama lähevad, siis tüdrukud tahavad limadega mängida. Ma ei tea. Suht nästi. Ei tea. Nii, aga ma panen Saskja voodisse. Tule opa. Sest nüüd ta on valmis vist minema. Ennem ta kohe polnud nõus. Tee tšau-tšau. Tee tšau-tšau. Tähelepanu, valmis olla, start! Emma! Lähme nüüd. Keskendume, pingutame lõpuni. Lase lüüa. Hästi, Risto. Hästi. Ma hoian niimoodi, sest Sask siit kaelast hammustas. Ma vaatan, ma hoian nii, sest siit hammustas Sask, vaata punni.
tere hilisõhtut. Kell on veerand 12, me jõudsime koju. Tüdrukud viskasime just voodisse, võtsime neil riided ära. Noora pissitasime ära, emmad veel ei pissita, emmad pissitame päraspoole, ennem kui Hennu magama tuleb. Mina lähen käin duši all. Pead täna ei pese, sest ma pean kuivuma. Nad peaks ära kuivama, aga nad kuivavad nii kaua, nii et ma lähen hommikul pesen pea ära. Aga hetkel lähen käin lihtsalt duši all ja lähen magama. Sest ma olen nii väsinud. Ma olen see nädal, ma ei tea, 2 või 3 korda tahtnud lõunaaeg magada, aga suuremad pole lasknud, sest ma olen kuidagi veidralt väsinud. Nii et ma lähen, nii et ma siis lähen käin duši all ja lähen magama, nii et näeme homme. Tšau!